So hello guys, ikkunu sei paror tumi, ami ikku Tusitapuri Buddho mondirot agaj batti ura ecche. Te agaj batti ure pure parai ami ikkunu mane bor magette. Te tumi sei paror, ebot sero hittedi candle jalei don, te aro nana rokom manuj bocchon, te iye tara punyo gotton, mane punyo hamadonne. Te ami bekkune milinei ecche, mane agaj batti ure pure ami, te ikkunu amar bor magibar porbobo, te ami ikko Bhogobanottun bor magette. Te tumi sei paror tumi, te amar ei mane punyo holabo jidukkun manuj ecchon, sigune bekkune mane sorgot jedak, mane tara punyo pedak, iben ubon, te tarar sugi odo. Te tumi sei paror aro, iben olode Tusitapuri Buddho Hiyong Mondiran. Te mondiran jodi gom lage, te tumi amare comment gurinei hoi pariba. Ei mondirot ebar ole tumi amare, amar loi contact guriba, amar loi contact gurinei te tomar ei mondirot dol mondiran bere parogi tumi. Te sei paro tumi mo somajjebo loi ami mui, te aro amar mane Tusitapuri Buddho hollo emon dol. Te edekken dol hiyong hudu hudu age, more ekkena comment guri hoba. Te bekkunore juju ar patturu turu, te toma idu mor idu song hoda tun.